Tudi sa GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang maray na hapon po gararay sa kabos na mga parantabay ngunyan na Sabado. Happy weekend po sa Indo kabos. Welcome digdi sa satuyang programang 2D sa Global Albay. Ang programang ini atong sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Mag-iriba-iba kita sa kudyan alas 5 nin pagkahapon. Mag-ura-restorya lamang kung ano ang mga development, mga update. Ini po ang sendong amigo sa Radyo Edwin Teralda po. Nagpapaabot sendo nin pangungumusta ngunyan na hapon. Labi po na kamo nasa maray na kamugtakan ngunyan. Mga nakatutok sa traditional radio, sa DCGB News Online, DCGB app, YouTube, Instagram, as in iba pang social media application. Kaya po nagpapaabot sendo nin pangungumusta ngunyan na pagkahapon na ini. Sa lado technical, si Nems Flora. Sa IT, si Jerome Martinez. Sige, so dire-diretso po kita kan sa tuyang mga istorya ngunyan na pagkahapon na ini. Ayan, welcome to the city of Legazpi sa mga delegates from other school division offices, anom na probinsya, and 7 syudad. Gabos na sinda in place sa sendang mga billeting area. Ayan. Aro sa Rayao na, naglibot-libot nga ni. Kasi bago naglibot-libot nga ni ako, Rayao na sinda sa kanya-kanyang designated billeting area. Mga eskwelahan. Ang pinaka-area is, kung di ako nasa sala, garong Bigaa, Igwang Pawa o Bugtong, and Taysan. Ayan. All the rest, yaw na digdi sa ibaba. Ayan, ano? So, we are expecting 10 to 12,000 athletes, sports officials, mga coaches, trainers, mga chaperones, and iba pang mga opisyales kaniba-ibang SDO na kaentra sa Palarong Bicol na mapuon sa aga. Sa aga, parada pa sa naman, hapon. Maray nga nita
orali po sanaan rota from BU Commencement Ground to BU Sports Complex. Mabalyo lang ki Sarong Gate. Iyan, ano? Bako na ito siya dati na alawigon and foot parade. Bata mainiton baga? Difficile na, ano? So, watch out tabi sa aga po iyan. Pero ngunyan, igwa na ki mga event. Pero, so mga ano muna, mga telepon-tipon, and sa aga, igwa pa, telepon-tipon garara kan mga sports officials and mga LGU officials. Iyan, mga pigaapod na solidarity meeting or kung anong event. Iyan, Siyempre, ang host is Legazpi City. So, kasubago, and pasalamatan tapalantabi ang Bureau of Fire Protection, digdi sa Legazpi. I just don't know kung igwapang ibang fire station na nagtatabang sa pagrasyon ng tubig. Iyo? Pagrasyon ng tubig. Tayo ang nasaro sa mga concern kan iba-ibang mga delegation and water supply. Maski sa man gayod na billeting area an supply ng tubig an saro sa pangenot na concern kan mga atleta. Yan. Nataaman nga talagang, for example, kasubago, ali ako dyan sa Legazpi Port Elementary School. Yaw nakabilit so Team Catanduanes. Yan. Nagduman ako por sobrita so saro sa mga players kan boys volleyball haros makuapo ko na ano pero actually yan itong akin ito si Seb Ikaranom yan aki ito kan anong ngaran kay ni tugang kan manugang ko. So dahilin ko, sabi ko, kayo traman pala niya ko ito. That's why dinuman ko, pigbisita ko man. Ayan. Sabi ko, burubanding lamang duman sa akin. The first time niyang mag-intra sa Bicol Meet, he is representing Pandan and at the same time, the whole province of Catanduanes sa boys volleyball. Ayan. Duman, nariparo na. Nga niya ko, nagsusuro-suan duman sa sa CR. Tamakararigos. Kada story kan supay nagibo bagang mga classrooms perang eskalon, 4 na eskalon ganyan o 3 mag-ibong kaya na gilid may CR for boys and girls sa second floor iuman kabrot kimaray ang tubig iyo ang concern ninda Yako, pero nga ko ang makararigos digdi every day 420 gayod. Yugo-yugo mo 420 tabo ang makararigos every day. Makulang talaga ang supply ng tubig. Dati nga niya digdi sa tuya sa mga konsumidores talagang minakabrot na ang supply ng tubig. How much more na ining mga bisita ta from other provinces, siyempre kada bes in kwando makarigos iyan. Bago magkawat, dapat presko ang lawas, nangarigos ka.
after kang kawat, tadinaplos ka, mapuro pengalo ka, mangangarigos ka na naman. Ayan. Okay. So, maringan ita sa Bureau of Fire Protection sa pagikan sa indang mga fire truck or water truck. Nag-deliver nin tubig. Igo duman kay mga ipigpilang mga darakulang bariles. Guro 10 dito. Plus, igwa pa kay mga balde. Pigpatubigan. Sabi kan mga nakaorong ko duman, ining iya sarong pabulo kung piran laog kan tangke, nga 4,000 liters, iubos ito duman sa mga container na ito. Dahil nga ito, abutan kiudto or hapon, ubos ito. Tako 300 katabuan makonsumo. Siguro, ang sistema kan Bureau of Fire, sarong aga, sarong hapon na deliver. Tayon, mangyayari dyan, nasa luwasan na pati ano yan, mga water container. So, dara ko lang drum na color azul. Pero ang laog ka ito, pero ang balde, ang saro ka ito ang water container, siguro kung di ka magtipid-tipid, mga 4 katao siya na. Kung pwede, nangarigos ka, saludon mo so kinarigusan mo. Pwede pa ito pang buhos lamang. Kung may mga alimbawa madiskanso, yan. Nailing ko man nga na fire truck dyan sa may Red Cross. Tegwa mo dyan kay fire hydrant. Nagsasalod man kitubig. Inda ko kung saan man ito i-deliver na delegasyon. Yan. Pero dako lang pasalamat na maretabi. Dako lang pasalamat because yaon dyan ang Bureau of Fire Protection na handang mag-deliver ng tubig. Pero yan na tracing billeting area. Tracing billeting area. Duman sa taisan na yung problema. Tego naman kay substation ang Bureau of Fire. So di siya baba. Pero ang fire truck na Bureau digdi sa toya. Siguro by schedule na sana sa pag-deliver ka na tubig. Kisira pang karigo sana. Maski ba ko na pang-inom, tayan pwede na sana bumakal dyan kay mga bottled water or sa mga water refilling station. So pang-konsumo siya na. Pang-luto, pang-laba kung ingkaso, etc. So that will last until March 29. Yaon pa ang mga delegasyon. Magsalangan Domingo para yaon pa ni Bakayan. Kundi pa makalarga sa next Saturday. Ano ba kaya? Mga Domingo na, pitsa 30 na mauruli. 29, awarding ceremony. Pero sa iba, na alimbawa sabi yung pierde sa mga ikatulo pa siya ng aldaw o ikapat na aldaw kung dahil naman pwede na siya mag-oruli on their own. Pero ano ba, dahil man maoruli na alato ninda so grupo so iba taday naman niya kaming kawat pasyal na o di dyan sinda maglibot-libot sa mga malls digdi sa Legazpi kung may ibabakal. Kung dahil man lakaw-lakaw sa ng pahit. So anyway, well secured man ang mga billeting area.
ta sa mga nakakasakop ka ng eskwelahan na barangay, igwang nakaduting mga tanod. May mga tanod, dyan nga ni sa Legazpi Port, ang nakaduty dyan na tanod, hali sa yan ang Sabang, Pigkali, Baybay. Iyan na tulong mga lugar na yan. Pasuro-suralida sa mga tanod dyan. Pati sa mga BHW, Rayaon Manduman. Buda, may mga pulis na nakadestino man. As in, sa Bureau of Fire Protection, igwa man ki mga tao, mga pigdesignar dyan. So, amigo ko nga ni, hapo ko, saan ka naka-detail ngunyan? Siligaw nga ako, sir. O, tayaw ka digdi. Augmentation nga ya. Susaro man, saan ka niya ako naka-assign? Tabako nga kami. Pinulat nga kami para mag-duty digdi sa mga billeting area. So, magayon, na sa iba-ibang uniform personnel, rayaon to assist delegates coming from different province and cities digdi po sa Kabikulan. And dakulaon po ining bagay na kita nagrarayaan mag-host. Parte iyan kan pig-apod tang anong arang kay ni sports tourism and syempre matao yan kay hanap buhay sa iba, negosyo, and so mga darakulang tindahan tadigdi mabebentahan. Taara ni sinda sa sumangayaw lagi sa sentro. So iba, walking distance na, kasubago nga ni. Diyan sa Sarumol, sa likod sa nabagakan Kabangan High School o Kabangan Elementary School, yaw na baga sa Pacific Mall. O, nagralakaw-lakaw sa na sa mga aki, kasarabay sa chaperon. So iba, nakantos duman sa SM. So iba man, yaw lagi sa sentro, o pwede man sinda maglakaw-lakaw dito sa LCC, sa Ayala. At araraniman sana. So iba sana, ito, may duro distansya. May duro distansya. Kaya puwan ki malunadan. Okay? So, again, welcome to the city of Legazpi. And kamutabi na mga delegates, ayan, mag-ingat po gararay tabi. Digdi po direct, may tubo hali sa bulod. Bastante tubig sa gilid ng tinampo sa lamba. Okay. O, pwede man dyan gayod. Pwede man gayod kamo dyan maging source ki tubig. I-distribute lamang digi sa ibaba. Siyempre, ang water source ta digdi, minsan nagkukulang-kulang man. Kung pwede dyan, maski pa ko drinking water, so pangkarigo sana, panglaba, pwede na kayo dyan makuhaan sa barangay nindo. Ayan, okay? O, sige. So, yung po na ang primerong kabtangkan sa tuyang pag-restore digdi sa 2D sa Global Albay. Mabalik po kami. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Awat ang lahat kay Adrian Salceda. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to sa 30
Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Sancheda ang sigaw, para sa bayan panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, makinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salutasin pang turismo. Programa kantes, daasin mga ayuda. Infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit angat ang lahat kong Joey Salceda. Albayahit angat lahat, oh. Albayahit angat lahat, oh. Kong Joey Salceda. Okay, sige, alas 4:30 na po ang oras digdi sa tuyang programa 2D sa Global Albay. Okay? So, sige po. Padagos po kita kan sa tuyang mga istorya digdi sa tuyang programa. Ayan. Bueno, oy, at yan na banggi palantabi, ano? Diyan sa Sawangan Park, igwa po kay free concert, diyan, so reggae group, ano nga rin ito, Big Mountain ito, o kung ano ito, Nekuman Midbid, masang mga matibay mag-reggae, ayan. Kaso banggi, nag-concert na sinda duman sa Bakakay. Ayo? So, ngunya naman, digdi sa Sawangan Park. Ato diyan sendo kan ako Bicol party list. Ano? Party kan sendang campaign rally. So, di magkitiket na libre nga ni. All you have to do is magduman sa ano yan sa Sawangan Park at siya na alas 6 nin pagkabanggi magsalangan ni ingon yan igwa na gayod ki nagruluway-luway mag-anap ki marin na pwesto dyan iyo so dyan na taod-taod po yan mga alas 6. Okay? So, bueno, so, diretso po kita kan sa tuyang iba pang mga istorya. Ang nagrupo po kan na Global Albay, ano? Sa pangangenot ni Albay Congressman Joey Sarte Salceda, together with his partner as Vice Gubernatorial Aspirant Diday Ko, nakipagtabangan sa grupo man kan K2D ni Kitoko, APG, sa pangenot man ni Alkalde Pido Garbin, and BM Hisham Ismael. Ayan. Padagos po ang paglibot sa mga barangay para sa rice distribution. Uyog-uyogon mo yan. Tig 20 kilos tatanems. Sendo gayon tatanems pira, tig pirira duman sa daraga, 10. Pero kada botante, digi sa Legazpi, kada pamilya, tig 20 na kilo nin bagas.
Dakulaon na tabang na tabi ini. Ha? Dahil kipigpalain. Dahil pigkuluran. Yan. Maski pa sa ibong, tinawan iyan. Yan. Antaramon, antaramon ninda na dai ki dapat mawalat. Everybody should be given nin bagas. Nakapak na. So iba nga ni Tata Nemes, nag-uruli, baraktot sa mga sinakong bagas. Uyugod mo yan. Maray na klase pati, branded na bagas. Yan. Okay. Hindi, gabos, natawan, regardless kung ano ang sa imong political affiliation. Sabi nga na kaniba, nag-uurang ngaya kibagas sa 2nd District. In like manner, maski sa iba man na lugar, arog makayan ang pahit. Yan. Ano daw? Kaya po na sa napanira. So mga tao naman ang magdisponer kan panirata, may bagas ka na. Bako, na 20 kilos na bagas, mga perang simana naman yan. Kung nadit masanaan miyembro ka na pamilya, ayos baga, So, sa ibong, iyo man, nagtatao man, kaya ayuda. Iyan. Di ba gayon, kung aro kayan ang sistema, bako, kanya-kanya na sa nang gimmick kung papaano. Papaano ang sistema. So sa ibong nagtatao. So sa ibong nagtatao man. Basang dahil kipagpilion. Gabos. Tawan. Tanganing magmaan gabos. Iyan. Inda ko lang kung iyan ugaring sagot siya na iyan sa 28. 27. Ta 28, bawal na tabi. Tapuo na iyan kan karampanyahan. Puo na kan karampanyahan 45 days o 45 days. Di na dyan pwede magparasarawong sawong sa mga aspirante. Kung igwaman ki payout, igwaman ki itatao, dahil dapat yan mailing sa mga aspirante. Nata, bawal po sa inda na magpailing pa dyan. Madalis inda dyan. Yan. Ang sabi nga di baga kan COMELEC, pwede ipadagos sa mga social services program. Pwede. Pero dapat makisawong-sawong dyan, makisawsaw sa mga aspirante. At violation iyan sa election rules. Kaya piginguan ng God kan iba na mai-distribute ini, may panao ining mga ayudang ini sagkod by next week bago magpuon ang panahon in karampanyahan. Malinaw po yan. Yan, Okay. Magayon. And may taramong pala so Commission on Election. So with the Civil Service Commission, na ining mga job order employees or casual employees or contract of service employees kan mga LGU, dahil kamutabi pwedeng mag-engage sa
partisan politics during office hours. 8 to 5. Alas 8 aga, sagod alas 5 nin hapon. Dahil ka mo pwedeng magparasarawong-sawong dyan, mag-iba sa kampanya kan mga kandidato. That is a violation. Bawal iyan. But, kung lampas na sa office hours, ayan, pasado alas 5 na, sige na, fight na kamo. Pagkaaga, bago mag alas 8, pwede pa. Pero pag alas 8, dae ka na pwede. Sa opisina ka na. Tapos babayaran kung kan gobyerno. Magtrabaho sa gobyerno. So dapat, 8 to 5, yaong ka mo sa opisina. Yan, May ruling kayan ang COMELEC, Buda, ang Civil Service Commission. Okay. Kaya mailing nindo dyan, na after 5, kanya-kanya yan na politikong sasabayan. Tamanggad pa, kung igwa ke talent fee man na itatao sa endo, di suro sakripisyo lamang. Di po? Okay, sige. Yan. Ngunyan, sa paglibot po kan grupo ni Kong Joey, kasabay ang sindang linyada, papaliwanag ni Kong Joey tabi, ang sindang mga plano, ang sindang mga plano and programa, malinaw na programa, malinaw na plano, na ang iba nga ni ongoing na. Sabi ni Kong Joey na plano niyang ibalik gayon so scholarship program kan probinsya. Yan. So AHEX, Albay Higher Education Contribution Scheme. Pati nga ito sa mga postgraduate study, igwa pa, muya ka magmasteral, sige, muya ka magdoktoral, pwede pa. Yan. Takan maghali si Kong Joey, sabi niya, kan siya naghali, tatapos na kan term as governor, nagkandidato siya as congressman digdi sa 2nd District. So mga programa niya, binayaan na kan mga nagsalida sa iya. Iyan. Kaya muya niyang ibalik gilayon ito. Oras na siya giraray suportahan kan mga albayano na mag-asumir dyan sa sanggunian pang sa gobyerno provincial kan Albay. Iyan. So, after na makatukaw siya as congressman, ibigbusol niya dumaan sa Kamara de Representantes itong libreng college education. Siya po ang nagbusol ka ito. Free itong acronym ka ito. Universal access to tertiary education. Yan. Siya po ang nagbusol ka ito. Yan. Siya po ang ama ka itong Republic Act na ito. Nangunyan napapakinabangan na kan ribo-ribong mga estudiantes, not only in SUCs, state universities and colleges, and local community colleges, kundi maging sa mga pribadong eskwelahan, ta free tertiary education nga ni. Ayan. Bubuhayo niya giraray an araw ka ng mga programa apera kay ning so Republic Act na ini.
taan kamawutan kan kongresista na masiguro na igwapo nin kisiera sarong college graduate and every family. Yun yan. Tanata. Buda, ito nga na iso sistema na kung makakuha ka na kitrabaho, dispis ka mabayad kan sa imong gastos so ginastos kang probinsya. Payable when able. Yan. Dakol naman so mga nagpakatrabaho, so iba, nagbabayad na dyan. Tanganing, so ibinayad, magamit naman kan iba na muyama mag-avail kan yan ang benepisyo. Yan, ano? So, yan ang saro sa mga muya niyang ibusol gilayon once na tiwalaan girare siya na mag-asumir dyan sa Kapitolyo Provincial. Yan. Saro pa, so turismo nga ni. Turismo. Yaon dyan si Diday ko na iyo ang magiging katuwang niya. Kan panahon ni Kong Joey, siya natawan nin Star Tourism Award. Kan national government, kan Department of Tourism, because kan sa iyang programa sa turismo na naging dalan tanganing magtap kitaan mangenot bako lang sa tourist arrival maging domestic or foreign tourist, kundi magayon na programa pang turismo. That's why dakulaon ang revenues na nakolekta ka ito. Uyog-uyogod mo. So albay ka ito, pigpapromote sa London, sa Shanghai, sa ibang nasyon. Yan, kay puan ang tourism promotion. Yan. So, sa paagi ka ito mga ipagngod, dakol na suning ganyar na magdirigdi sa tuya. Ano? Day pa ito day pa yan na Bicol International Airport na yan. Digdi pa sana sa old airport. How much more na yaon na dyan ang BIA. And soon, igwa na po ki mga maurog pa dyan na mga direct flight from other countries. Bako? Ayan. Ngunyan, tutuwangan siya ni Miss Diday ko bilang tourism graduate cum laude sa UP. Iyan forte niya, turismo. So sa iyang mga inadalan sa turismo, iyon sa iyang gagamiton to encourage, to invite more tourists and investors na magnegosyo rin sa to. Ang turismo maresulta sa hanap buhay, negosyo. Pag inakul ang mga turista, of course, sa mga tao magkakaigwa kay hanap buhay. Dakol ang ma-invest. Dakol na negosyo ang ibaborogtak kung sige ang dakol tadigdi nata. Anong klaseng negosyo? Mga food chain, mga kakanan. Tamarabot ang digdi. Mahanap yan kan mga pinakamasyaramtama na kakanon digdi sa Albay. Ano? Pinangat. Tapos, kung ano pa dyan ng mga klaseng panira, delicacies niya, pili. Ano po na kayan? Of course, yung mga souvenir items.
na alidig sa tuya, pag uli ninda, igusin na mga bit-bit, ali ngayon sa albay. Siyempre, iyan, sa mga saradit na paratsinda tarigdio, mababakalan. And siyempre, si iba pa dyan, sa sige nga andakulkan mga bisita tarigdi, sa ibang mga investor, maray nga kani magpagibo kay hotel. Kung igama siya na kay mabubugtakan. Ano? Ayan. Digdi sa tuya, kulang pa kita ki hotel. Kulang pa. Lalo na kung minadakulon may mga national convention, o so mga delegates baga nagkupakanto sa Daraga, Kamalig, Santo Domingo, Tabaco, o kulang an hotel accommodation tarigdi. Ano? Iyan. Kaya, so iba, maraming sila gaspe mag-invest sa araw kaning negosyo. Pero ang problema, supply kay kan kuryente. Fluctuating nga sige nga ang brown out. Kaya siya iba na didisganar na magnegosyo digdi. But now, iyan na problema sa supply ng kuryente, ma-address na yan. Because may mga pinuuna ng patrabaho, magbugtak din mga substation duman sa Dunaw, Ligao City, na ma-survey naman ito duman sa 3rd District, digdi sa Kulyat, so dating Kulyat substation, ibabalik gilayon ito. Ano? O na yun naman ang ma-serve sa supply ng kuryente dyan sa Daraga, as well as Kamalig, pasiring dyan sa Bicol International Airport. And iba pa. So digdi man sa Bitano and Washington, ayan, digi naman sa tuya and maserbe. So hopefully, iyan ang mga bagay na iyan, makakatabang tabi iyan, para mapaangat ang albay. So yan, tarabang-tabang nga niyan. Iyo masanang kaipuan tadigi na dapat magtarabang-tabang ang lambang saro to attain our common goal, which is iyan na progreso. Progreso. Yun yan ang kaipuan. Iyo po. Okay. So, we are expecting na araw kayan ang mangyari sa mga masunod. Tayo ang piglalatag nindang mga programa sa mga tao. Malinaw na programa na sabi ko baga sa Indo, para tinda ka, uni ang produkto ming ipigpapabakal sa Indo, ipig-offer sirmi sa Indo. Kung sa pagtubod nindo, magayon ini, ayan, suportahan nindo. I-appreciate nindo. Okay. Ngunyan, Sara Kong Joey Tabi, together with his group, padagos ang paglibot sa mga borobarangay. Diyan sa Tabaco, ngunyan pa sana, nagpatipon, sa mga leaders kanibaybang barangay. And duman piglalatag ninda sa indang mga plano and programa. Ta kanya-kanyang concern, kanya-kanyang need. Ta so need digdi sa 2nd District, bako man need duman sa 1st District. So need duman sa 1st District, bako man need digdi sa 2nd District. And likewise duman sa 3rd District, kanya-kanya. Depende sa pangangaipo. Yun yan ang sistema. So, well attended ang pagtiripon. Muya masabutan kan mga tao kung ano ang mga programa. Kaya, minado ruman sinda,
magdangog kung ano ang mga programa. And sa mga nag-attender naman, iyon naman tabi ang bahala mag-disseminate kan informasyon sa sendang mga nasasakupan. Yan ang sa mga barangay. Ayan. Yan ang sendang pigigibo tabi mga tugang. Sige ang libot ninda. Sagkod sa mga arayong barangay. Purposely para ipasabot sa mga tao kung ano ang mga plano. The other day, nagyana sa mga tauhan kan tourism industry, ano ito? CHESA, Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority. Yan. Nagyana, nag-ururo na sinda. Nagkaigwa na nga nin ocular inspection. Takon sa endong marumduman mga tugang. Saro sa mga mamawot. Tayo yung bagang lumang airport. May wasyon bagay, pero ang hektarya yan. May wasyon bagay yan. Hindi naman pigagamit mo niyan. So, kakauron so CAAP, Civil Aviation Authority of the Philippines, as in Department of Transportation, na pwedeng pakinabangan yan. Magamit. And soon, iyo po ang magiging Central Business District pag-abot kan mga panahon kung magagamit iyan. So yung nga nito, nagdigdi sa mga tauhan kan Tourism Infrastructure and Enterprise Authority, yan. Nagkaigwa na sinda nin Ororon. Mananungod yan, nagkaigwa na tabi nin anong ngaran kayo ni? Ocular inspection. Nagkaigwa na ki ocular inspection sa lumang airport kung saan ibubugtak ining planong Bicol International Sports Stadium that can accommodate 25,000 people. May wason. Tayo kung ngaya maaman ini, pwede kita mag-host kay mga international events. 25,000 katao. Bako sa napalarong pambansa. Mga international event, alambawa ngaya so World Cup. Pwede ba ka? Yan. Tayo pong Bicol International Sports Stadium, igwa na po ini kifundo. Sa lindong kan GAA, General Appropriations Act of 2025. Igwa na po ini. So anytime soon, baka magpuuna ang patrabaho dyan. So, another, dakulaon po ining katabangan digdi sa tuya. Pag-abot kan mga aldaw. So, day tatabi pagsayangon ang arog kaning mga oportunidad. Otherwise, paano? Paano na ang pagkulkog duman sa itaas? Kung barado an sa gurong. Bako?
madidefisilan. Okay? Sige, bueno. Paano kayo ni? Bueno, mga tugang para members na kita mapaaram digdi sa sutuyang programang 2D sa Global Albay. Atun sendo sa karaybuot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Hasta sa next week naman kita mag-iba-iba. Same time, same station, Webes, asin Sabado. Thank you very much. Thank you. Happy weekend po sa Nugabos. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Webes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.